Anche Ma non sono mescoli Anche se hai fatto Allora dove andiamo? Rapide Rapide ancora Sto a fare la visione Ma che devi fare? Devo trovare due casse e devo citare la gente E devo... Traver pannoli Ma che cosa vuole? Mi pare per due Mi pare per due Mi pare per due La chacosa verde azzurla En questa casita No, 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 no No, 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 no No, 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 no No, no, no No, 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 no No, no, no No, no No, no Sabi perchè to'y coge'n tanto lo terroirà? Do' d'od'espa' Do'espa' Do'espa' Sudo' a escurri Sudo' a escurri nooo sta qui papi, lo vo' a disparar io calco edau calco, calco, calco non si va a trattare a salire calco, calco, calco calco edau chiocchiale, pumpkin ciocchiale calco edau calco edau calco edau vai Dio vai Dio vai Dio vai vai scuschai stiamo a tirare stiamo a tirare stiamo a tirare stiamo a tirare la trampa no lo quiero a tirare con non